Prome mi mester a competi contra un di mi partners na mes, cu na Starbucks Mall, which tabata un momento asina exciting, pasobra e tambe, ok, ken ta bay gana, let the best one win, right? So tabata un exciting moment, pero a la vez nos ta yuda otro, push otro pa nos, yeah, the best wins. Anto, pa despues mi mester a competi entre otro dos store, cu ta Starbucks Paseo y Starbucks Marketplace. Y anto tin mas challenge, so tin mas cos cu mas preparacion, mas cos cu mester a bisa y hasi, mas minuut tambe cu mester a papia. Pero tabata un momento inolvidabel, I guess. Anto, ate mi ta Starbucks Barista Championship di Aruba, mi ta competiendo awor na Costa Rica. Well, mi no ta bisa no ta algo dificil, pasobra ta algo cu nos ta haci tur dia. Dus bo knowledge den bo coffee nan, cos cu mester sa tambe e coffee tasting, coffee conversation, algo cu nos ta haci normalmente constante. Pero ta loke ta un tiki challenging, pasobra cu nos no ta para tin ora, ta e coffee arts. Cu por tambe nos ta purba di haci e miho posibel pa entrega nos bebida na nos clientenan, mas lihe posibel y mas bon asina. Pero nos no ta para tin ora pa haci e arte den nos coffee, which is un tiki challenge pa mi. Pero hey, it's going. With the training, anto ta bayendo, dus e preparacion ta bayendo basta bon. Mi tin basta help di mi leaders nan y a la vez di mi coach mes via Teams. Tur diaranson pa full luna, so tin un ora y mey di meeting, unda cu ta guide nos, nan kico pa hasi, advices nan, e bebida nan con mester traha, e minuut nan con cu papia, dus esey ta very helpful eigenlijk. Well, mi ta bay representa na Costa Rica. E ta mi ta bulando dia 10 di november. E competencia mes ta entre dia 3 y 4 di november. Si, lo por wak esaki riba Starbucks Aruba, su live. Nan lo ta live, anto nan lo por wak e competencia ami y tur e 23, 23 candidatonan. Si, mi kier gradici cada un di mi partners nan cu nan, tur e trahadornan cu ta yudando mi, dus dunando mi e chance pa por practica, yudando mi, so mi sa cu ta hopi stressful y nan tambe ta na altura di esey, anto nan tambe keeping me calm, and okay, ta bayendo, you can do this, this, tur esey ta un push and help. Y sowieso mi manager cu tambe ta always up and top cu mi y e district manager cu tambe pushing mi tambe. E sa mi, "Hey Samantha, you got this, I believe in you." Anto esey ta e parti mas dushi cu bo por sinti.